assalamu alaykum maram son ko son ko xam ko xara xaro xiri xaga dingra su den ko won fakina xara nga son kan kan ne galatan ka kubir murab tin ona jopati ku baro lo raqay jamane ko somon rabbe xaga sigil yon kin sa xada ngono bangana xara ngir ki xaga tan ko ko wallo ba ki bin coronavirus ak ta bangana ta funche nga sorbe be jamane kin ko yetta nga ma yumu kar bi fu nga gil ki xaga tan yumu fu no ko fili dang fadde jamane ko soromon rabbe xaga sikido jamane ko ngom fini ngad digame bangan ngir ketta himan ku ben xaga sik ku nga trende xa ku nga raqi ngan xawa sak hadum rumu da nga ku ngir jamane ko ngom ku nga katta bangan ti du murun jamane ki sarol mum ma gan xawi de mona golle ke karang yo kebe atana labe xa golle ku nga do gil ketta ngom ku nga gir jamane torde be nga nakshot salikanu ku ti jamane soromon rabbe xaga sikgel sirama ku da nga ku nga katta digame xa bangan nga tan ko ku nga juma nga ku nga salle nga ku nga katta sikki odo kat haqati jamane ko fmante no ko borum fofono on ban xaranga jamane ke sormandana kebe ku jamane ke yonkin sa sembente nga ya geni muhammed nadir ul hamid on ban xaranga digame ga sahandu ku ngal kebe xaga tan ko ku ngal ho ba kebe geni coronavirus ya funche nga ku jamane ke no ko ku sorbe no be ku agi ak ngi gata ngana ma soro kar gi yo ke no ko ku kata bangandi nanti gir ke tan yu muk fili dang falli xa ku nga iga dingra kebe ku jamane ke no ko ku ngi tanga ma soro kar ku nga anan ku nga alho ba ke funche ingi ya ke wul hamid da digan kanu no ko ku kata bangandi ni gil kebe xaga tan ko ku nga akata gil kebe xaga tan ko ku nga soro fili xa ku nga nami ku nga kagu mu xagen ku nga kata bangandi nanti di ka ke kofmanten su ku nga di xa ku nga gil ke tan yonkin sa xa 6 secondes urindi kam ku ro gan xabi bakka soro no ma haqat kebe ku nga inda kata mo ko tana yonkin sa ha ke kam nga yo ken no ku nga kata bangandi gil kebe xaga tan ko soro ku ben ku nga su kofmanten nga ku ngi do so ku soro ku nga kata me wala ku nga igi kata ku ben kitte golle fatam nga ku nga idi kitte njogi kam mi ga dingra kebe ku nga ku ro ku nga watte ke ku nga sank mo ko nga ku nga gan xawa medde mo ne ku nga gan xawa kasini jamane ken ko nga mo kebe akken sar mandana bana geli yonkin sa gol do xam bende ga da ngono bana xada nga rabata xi xa junju ku nga gel kiratan ko nga da xani kam magen ko facebook ko no bana xada nga ken wul hamid yo akata bangandi ni nanti gi subiro ku ben ku nga alho bakki funci ngi ya ku nga soro fili xa ku nga girti jamane ke da nga ku nga ginge kebe godo senegal la jamane na xanga yo ken no akata bangandi ni nanti hakati kebe ku nga jamane ki ku nga yum soro ku ben ku gi xaga sigel yonkin sa gol le xada ku nga gi te golle ki ku nga kati kite njuki kam magel kebe xaga tan ko nga akata bangandi ni nanti jamane sarum nga ku yumul ku ngini de magal kibe khatam ko nga qiman ku bin ku ngi geri wutu ku do watte ki ku nga sank mo nga ku nga agan ka wanaka sina da gan ka wa qimpene mo ko kebe e kino ka kata bangandi nanti dantan to ku ngi mi kata ku qiman ni dorno na to ku nga gel ki tan soro ku bin ku nga watte ki funci ngi ku nga anani ku ngi soro nga ku ngi finne ki nyene anani ki nyene mo ko kebe ku nga agan te ka wanta yo kino nga ku nga kata bangandi gel ki tan kan tan dano ku bin ka ga tangana watin to ku nga ini de mo ku nga gel ki tan ku nga igan ka watte li kan ta qiman ku bin ka mo ku nga gan ka bi dorno ku ro ku nga jamane ke fanka nga golle ke ku nga ana ni jamane ki sarru mun ka ku ngan ka bi kiten kappa ma ku do ko golle ki ku nga ana sembe ku do ko watte ki alho ba nga ku nga watte ki alho ba ki ha ko to ku do ko ku nga sembe nakata nakasini jamane ki no ko jamane ki sormandana be xaga sikido jamane ki no ko fini ya do yuruye batte no bangana xada nga xadi xima kumbo ba ngandu ku nga xima kumba ki be xaga sikki gel ki be xatan ku nga jamane ki sarru mun tarege nga aga tangan ko ku nga wayasi ki be ga jamane ki no ko agen ko trendu nga ku nga harumuru muku trende karanga yo ki no ko ku nga kata digamu bangandi ni gel ki be xaga tan ko ku nga ak kata bangan nan to wayasi ki be nyega nyana ku nga nyana ku nga gel ki atan ko ku nga anan ni yok ku be xaga sikki jamane ki sarru mun ku anan ni i hadadi inti ga ya ku ngal ketan brem ko da nga do jare mo ko da nga kingen ko ku nga jare yo ku jare mobilini adu mobil nu ku ben ga sikki gel yo ke do brado ga ganande da nga yo ken no nga kata bangande nanti kima ki ku nga ta nga gel ketan ko ku nga hadam rumu ka trend ya da nga ku nga ku do gan ka wa trend de lakki so ndun ku nga gel jamane ke su ko fmante no nga yo ken kima ku nga anan ka wa doro no ku nga alla nda du nga ku menne al hadi nga ku nga aga waqt tamu nda filande ndangi fal jamane ke somandara be xaga sikki gelli silama ko danga ko ngaro xaranki to wona bana xadangi xandu golloro mena xanga gol kitte ke be xaga sikku ko ngaga tangana ko nga jamane ke toddo be nga nak shot salli kanu ko kadanga ko nga sone karanga ko nga medde man degel ke tan ximan ko ben ko nga yi wutu ko ro ko nga alho ba ke be ga wonu ko nga funci nga ko nga sank mo ko nga ko nga dakane xatan de nga ko nga ngawa medde man e mo ko ke be ke no somandara ke ko nga akata bangandi ni nan degel haqqat dangin ti xaku nga arni du junju ko nga bito dangin to gel ke tan ko nga sall haqqat mo ko ben ko nga iga gel ke tan ko nga waqtu ko
dina ka sikitare ge falle ga ku ngageni lelle waqtu tumu de ngaka tabanganen jamane sarru mo ku ngi ni dema jamane ke su ko fmante nogel ketan sal waqtu ku ben ga waqtu tumu de ke falle ku nga aga katabangan dina ti digango ngar jamane sarru mo su ku nga ina kun sal waqti de berni ikani nga yo akin sormo ndan ku ngageni dawul sidil amar talib ba digan kanu no ku katabangan dina nanti golle ki ku ngel ketan sone ke bi golle giri de be ragatan ko ku nga salikani kada nga ku katabangan dina nanti demande ki ku ngel kitab ku ngel ketan ko ku nga nason jini ku nga fet de ka bette ki be ga sikki gel ke be ragatan ko ku nga population kha demande karan yo sormo ndan banake ga sikki gel ke be tan salam ko kada nga ku nga do kharan kitu khabate wona banga kada nga jamane ki no ko nga ku ngel ke be tan ko ku nga alqam sa danginte ke lelle nga ku nga yo ke be ragatan ko ku nga juma ka salle nga ku nga jamane ki su ko fmante no ko nga garri bata ki be junju gel ke tan khima kha ku ngi katta wutu gel ke be ragatan juma salle nga ku nga anan katta ku nga raqin nan su ko be su ga do ku nga jamane sarur mo ku ngi ini demat khima ke dron den karan nga ku nga sunan salli ka nga ken ni gel ke tan khima ku be no wutu ku nga ku ro ku nga alho ba ke funci nga ku nga sang mo ko nga igan kawa munna faktane yo kin ko kata bangan ko nan gilketan juma salle nga ko nanani salle an ko nanani hadam rembe ganga ba ko nanani ko gilketan kata ko kata bangan ni nan qiman ko tunde ka kan ko ken ni haram rum mo ko ngina du kisi ko nanadu tanga gilketan juma dingran yo kin ko kata bangan ni nan golle ki ko qima ki ko wut golle ki be kam ko ta khan ni gilketan arandan ko ben ga sikki gilketan kata ko alama min dangaro arandan ko ben ga sikki gel yonkin sa ha golle khada nga ko ngadi kenni me sor mandana i kata arandu golluku fayna min na haklu fraagi gel kebatam ko nga anani digamu ko ben khaga gilli gel kebatam ko nga qur'an sen neki ko nga ro sunna ki karanga ko ngi mi khato fallu ko roger kun ko manu wutu ko nga aga tanga ko nga juma salle nga ko nga ganka wa tokno nga mo kebe ma hakat kebe ko nga inda kata juma lakku munin yo arande kha golle ko mona bangara kha ngati jamane ke fanka ngwa ko sormanda no ku yimman ko ngok ngi germe ni gel jamane to de be nganak shot alghamsa danginte ki ger taqribri anani taqki manka nga serbe ma nga agni jamane ki manka gen muhammadul sheikh alghazwani yo kin ngok nga jamane ki ku ngi ger fanka ki digan kanu kin serbe ku ngi taqki ke en ngok ngok nga anani jamane ki sormanda be khaga sikki gel li kharan ko khabate ku agni sidiwul salami yo kin ngok nga ger digam ke be sahandu ku nga ken ni jamane ki ku nga anani ku ngi gan qawa khiman ku ben ku nga jamane ke fanka ngiri wutu ku nga sikki gel ketan alho ba ki ku nga kané katande nda kané ta ku nden nga ku du ko gan ta xawa sank ni jamané ki no ko nga mo kebe adu gel kebe tam ku gan ka wa sigra kebe de berno watti ki ku nga ro ko tan ku ben gi ima kha nga no nga ku gi gan ka wi ga jangani gan ka wa dangini ya mo ko kebe ken no ka ta bangan ni nat fanka ki ku nga asigin ten ni gel kebe ka tan ko ku nga golle ke nga ku du ko ku nga ma hakat kebe ku nga inda ka ta mo ko tan mo ko kebe ku nga na ni jamané ki su munafa nga dabatin yo golbané ga kin wulu salimo no bangal kharanga fanka ki digan kanu nga magar ger digame ke be sahandi ti jamani ke fankan to nga ku nga ken ni gel ke batan jamani ke fankan nga ku nga ger qiman ku ben wutu gel ke be khaga tan ko ku nga demande khada nga ko gel ke tan tugandu khada nga ku nga tugandu ku ben gas ki golna nga ku ga tugandu nga ku duri gan ka wi sembe kappa jamani ke sarru musuma nga agini social ki karanga ku ru ko ku nga ga kota ke be no nga ku nga ga tan ko ku nga watte ke be ga dum ma ga alho ba ke ku nga gini coronavirus si gan ka wa ga jangana do memo ke be ken no ari gango nga ragel ke be khaga tan ko ku nga anani sembentu ku ben ragan kawa demandu ku ben de bernardo gel ke batan jamana ke me sararu mun demande nga ku agen ko ku gel ke tan ko ku qiban ku ben khaga wutinu ku nga igan ka wi drono droye ke be ku nga anani ku nga mogo khaga dabati ku nga ku ro watte ki ku nga sank mogo nga ku nga agan kawa nakasini ku ro jamana ke sararu mun ku nga anani ga dingra ke be ku nga watte ki mantoranda nga ku nga agan kawa khempeni idanga ki nga mogo kebe marum son ko son kan kam kan du ku barak ngiri bangan khada nga son kan kan ne sarbu khawara nay le do khada nga ku baro lorak jamane ke somandana be jamane ke yonki sa ka sembente ga dangi no banga khadanga digame ka sahani gel ketan alo bakki funci nga ku nga ga yimmu karge kha jamane ke no ko nga ku yimmu ku fili dang falle gel jamane ke ko fmante no ko jamane ke somandana be ga skilo jamane ke no ko fina kar ki man wutu gel ketan ko ku nga ta ku te trende khadanga hada muru mu trende khadanga ku ru ko ku nga gel ketan watte ki funci nga ku nga sank mo ko nga ku ngi kan wa mo ko tene ku ra gan kawa khempene aga jamane ke dang alhala kebe sone kha golle ku nga gatanga na gel jamane torde be nga nakshoti salikani jamane so mandara be kha sikki gel li sigama ko nga ro khranki tu ku nga ro gel kebe kha tan ko ku nga gel ken juma salen kha ku nga kata bangandi ni nan tarak nan so jamane ki ko fmante en suno ko ru watte ke sank mo nga aga nga wa khempene mo ko kebe marum son ko son kan xam ko na xati ga na xam ma tax fayna ndo xatir ngel leng xubarum fu dupp nu koy ngir ba nga xara nga son kan kan ngel xatir nga ko mo ndo xana le fi leng xubar xaratal xantan den beuri ba tax ke beug ba xara nga ikran ki rudu nat xara nga no ko men inshallah wa tabaraka wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh.